Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, thiab ib tsoom niam tsoom txiv thiab ib tsoom fan txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yog niam Neej Yias Yaj, kuv yuav los hais ib zaj dab neeg. Zaj dab neeg no muaj lub npe hais tias me nyuam dab ntxaug. Ntuj puag thaum ub muaj ib nkawm niam txiv, nkawd sib qawm los ua lub neej tau ntau niaj ntev lub xyoo lawm, nkawd tsis muaj me tub me nyuam, nkawd tsis muaj tub muaj ki. Yog li ntawd nkawd thiaj li ntshaw ntshaw me nyuam tas zaj tas zog. Nkawd thiaj niaj hnub seev hais tias nkawd ntshaw ntshaw me nyuam. Ces nkawd nyob nyob thaum nkawd twb laus tsawv lawm, xws li yuav txog ib nrab neej nyob, nkawd kuj tsis muaj tub muaj ki, nkawd thiaj li mus ua ib daim teb nyob rau puag tim nram toj. Nkawd niaj hnub seev hais tias nkawd tsis muaj tub muaj ki. Nkawd lub hnub nyoog los kuj dhau lawm zuj zus. Nkawd kuj txhawj txog hais tias tsam nkawd laus, nkawd yuav tsis muaj tus saib tus xyuas nkawd, tus hlub nkawd. Nkawd thiaj niaj hnub seev. Yog li leej niam thiaj seev rau, tus niam thiaj seev rau tus txiv hais tias, Ab, yawm koj txiv, cas wb ua lub neej wb nim laus lawm zuj zus tiag, cas wb tsis muaj tub muaj ki. Es tsam muaj ib hnub wb laus es wb yuav ua li cas no? Es tsam wb hnov dej nrov los wb tsis tau dej haus, tsam wb hnov taws nrov los wb tsis tau taws rauv, es wb yuav ua cas? Leej txiv, tus txiv thiaj hais tias, Ab, wb tsis paub tias yog vim li cas wb tsis muaj tub muaj ki. Wb twb laus lawm zuj zus tiag, tiam sis nyob rau ntawm wb txoj hmoo, kav liam mas koj niam txhob seev tej lus li ko. Yog li ntawd, thaum ntawd ib tug dab ntxaug kuj tab tom taug kev los mus rau ntawm nkawd, ze rau ntawm nkawd, thiaj li hnov nkawd tej lus. Ces tus me nyuam tus dab ntxaug ntawd thiaj khwv kiag tau ib lub tswv yim hais tias nkawd tab tom ntshaw ntshaw me nyuam. Yog li ntawd tus dab ntxaug ntawd nws thiaj li mus txia kiag ua ib tug me nyuam mos liab ntxim ntxim hlub. Nws thiaj mus deb tsawv rau pem ib nta toj uas deb xws li ib ob lub quav tsev. Nws thiaj li mus ua tus me nyuam mos liab quaj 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 quaj, ces nkawd tham tham tag nkawd mloog ua cas nkawd txawm hnov ib lub suab me nyuam mos liab quaj quaj. Tus niam txawm hais rau tus txiv hais tias, Koj txiv, ua cas zoo nkaus ib lub suab me nyuam mos liab quaj quaj? Tus txiv txawm hais rau tus niam hais tias, Tej zaum yog koj ua sab ntsej xwb os. Zoov nuj txeeg no nim yuav muaj me nyuam mos liab quaj qhov twg tuaj na. Tiam sis tus dab ntxaug ntawd yeej ua tus me nyuam mos liab ntawd quaj rov qab quaj dua. Ces tus niam thiaj hais rau tus txiv hais tias, Kuv hnov quaj quaj tiag hos, koj sim ua tib zoo mloog saib, yeej yog lub suab me nyuam mos liab tiag lauj. Yog li ntawd tus txiv thiaj li ua tib zoo mloog na has, ua cas yog lub suab me nyuam mos liab quaj khaws khiam tiag. Yog li nkawd ob niam txiv thiaj li maj mam tsoo hav nroj hav khaub mus xauj seb yog neeg los yog dab. Yog li nkawd thiaj li mus tsoo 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 hav khaub mus xauj na has, ua cas yog ib tug me tub uas tab tom txawj nkag kawg ko uas ntxim ntxim hlub. Nkawd mus xauj ua tib zoo maj mam mus nyas xauj, ua cas nyob rau tom zoov nuj txeeg hav zoov xwb, ua cas tus me nyuam mos liab ntawd ho yuav nyob tau. Ces tus txiv hais tias, Ab, ua cas zoov nuj txeeg li no es nim yuav muaj leej twg coj me nyuam mos liab tuaj txog? Kav liam txhob khaws, cia wb rov qab xwb. Tus niam tsis kam li. Tus niam hais tias, Es tsam yog wb hmoov es ntuj tso los rau wb ne, wb tsis muaj me nyuam, tsam yog ntuj tso, koj txiv cia wb nqa mus. Leej txiv, tus txiv thiaj tias, Yog tias tsis muaj neeg los nqa ces koj yuav nqa los koj nqa koj mus los mas no ces tus niam thiaj li nqa tus me nyuam dab ntxaug ntawd los lawm. Nkawd coj los ua rau nkawd, coj los ua nkawd tus tub, coj los nrog nkawd nyob. Twb loj tsawv ua tau kev nruj nrheev lawm ntag, khiav kev lam lawm lauj. Nrog nkawd nyob, tus me tub dawb paug uas ntxim hlub kawg. Nkawd xav tias tej zaum yog nkawd tsis muaj es yog ntuj tso rau nkawd xwb. Tab sis nkawd coj los nyob tau li, tus me nyuam kuj khiav kev lam lawm. Ua cas tus me nyuam nrog nkawd nyob ntev lawm zuj zus, nkawd daj ntseg lawm zuj zus xwb. Yog li nkawd nyob nyob nkawd mus ntsib tej neeg uas pom nkawd, txawm hais rau nkawd hais tias, Ua cas xws li neb tsis xis neej los ua cas neb daj daj ntseg lawm na? Nkawd hais tias, Hab, wb kuj zoo neej hlo thiab, ua cas nej ho hais li ntawd? Txij thaum nkawd tau nkawd tus me nyuam los ntawd, yog tus me nyuam dab ntxaug xwb, ces niaj hnub muab nkawd nqus ntshav, nkawd ntshav tsawg lawm zuj zus. Ces luag zej luag zos ntsib nkawd thiaj hais li ntawd rau nkawd. Nkawd txawm xav xav, ces nkawd txawm mus ua teb. Muaj ib hnub tshav ntuj txawm kub kub, ces nkawd ua ua teb, ces nkawd los so. Ces leej txiv txawm xav txog tej lus uas tej tib neeg hais rau nkawd ntawd. Ces tus txiv txawm hais tias, Ua cas zej zog pom wb ho hais li ntawd rau wb? Yog li ntawd muaj tus dab tsi tiag? Yog li ntawd thaum ntawd nkawd los nyob, nkawd los so rau ntawm nkawd lub tsev teb. Tus niam pub mis rau tus me nyuam dab ntxaug noj, tus me nyuam dab ntxaug mas nim noj mis fab taws ntso, ua si mus ua si los. Leej niam, tus niam tshav kub kub, tus niam tsaug tsaug zog lawm, thwv mis rau tus me nyuam dab ntxaug noj. Tus me nyuam dab ntxaug noj mus loj los. Yog li ntawd tus txiv pw ntawm ib sab, tus txiv thiaj tig los rau ntawm puab tus me nyuam thiab tus niam ntawd, tus niam nkawd. Tus txiv thiaj li ua txuj tsaug tsaug zog thiab ua qaj qaug nyos. Qhov tseeb tiag tus txiv twb yuav sim saib seb ua cas zej zog ho yuav hais li ntawd rau nkawd. Yog li tus txiv ua txuj tsaug tsaug zog, nqus qaj nrov cuag cas, ces tus me nyuam dab ntxaug ntawd ntsia leej txiv ua cas tus txiv tsaug tsaug zog lawm tiag, tab sis tus txiv ua txuj tsaug zog xwb ua qhov muag qaib ntsoov tuaj ntsia tus me nyuam ntawd thiab nws tus poj niam. Ua cas tus me nyuam dab ntxaug tig mus ntsia ntsia nws txiv tsaug zog nqus qaj qaug nyos lawm tiag. Yog li tus me nyuam dab ntxaug ntawd thiaj li hlauv kiag ob tug kaus hniav liab ploog tuaj mus nqus kiag leej niam, tho kiag nqus ntshav kiag ntawm leej niam hlab pas, nqus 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 ntshav txaus kiag lawm. Ces leej txiv ntsia ces leej txiv ntshai li ntshai lawm, ib ce mas tshee nas xwb cuag ua neeb xwb lauj. Ces ntshai dhau lawm ces nws saib tsis taus tus me nyuam dab ntxaug ntawd nqus nws tus poj niam ntshav, ces nws thiaj li ua txuj hnoos hnoos. Ces tus me nyuam dab ntxaug ntawd thiaj li nkaum kiag tus me nyuam dab ntxaug ntawd ob tug kaus liab ploog ntawd lawm. Ces nws ua txuj tig los sab tod lawm. Ces tus me nyuam dab ntxaug ntawd thiaj li noj mis tag, ces ua txuj hnoos hnoos tig sab tod lawm, ces tus niam thiaj li hnov. Ces no nkawd thiaj li los tsev, ua teb tag lawm nkawd thiaj li los tsev. Thaum nkawd los tsev lawm, txog tsev, tus me nyuam dab ntxaug ntawd twb txawj txawj ua si lawm, khiav kev lam lawm, nws tab tom mus ua si lawm. Ces tus txiv thiaj qhia rau nws tus poj niam hais tias, Koj niam, tus me nyuam ntawd tsis yog neeg na, nws yog dab lawm tiag. Yog li tus niam mas tsis ntseeg kiag, ua cas yuav hais cov lus li ntawd. Tus txiv thiaj hais rau tus niam hais tias, Koj niam, kuv pom kiag ntawm kuv lub qhov muag lawm. Thaum peb nyob nram teb, koj tsaug tsaug zog, kuv ua txuj pw rau ntawm neb ib sab ntawd. Kuv ua txuj tsaug tsaug zog nqus nqus qaj, tiam sis kuv ntsia ua qhov muag qaib ntsia, nws hlauv ob tug kaus liab ploog los mus nqus koj ntshav. Yog li ntawd ces leej niam pib ntshai thiab lauj, ces nkawd mas ntshai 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 tas zaj tas zog. Nkawd thiaj li xav hais tias yuav ua li cas nkawd thiaj yuav khiav dim ntawm tus me nyuam dab ntxaug ntawd. Nkawd thiaj li yawm tshauv mus nphoo rau ntawm nkawd lub taws rooj kom ntau li ntau tau. Nkawd thiaj khwv tswv yim hais tias qhov uas nkawd yuav dim tib txoj kev uas kom nkawd tus hneev taw yuav tsum rov los hauv tsev xwb nkawd thiaj yuav khiav dim. Nkawd thiaj tos tus me nyuam dab ntxaug mus ua si lawm. Nkawd yawm tshauv ntau ntau nphoo ntawm nkawd lub taws rooj tas zaj tas zog, nkawd thiaj li muab nkawd tus nkawm khau los rau kom tus hneev khau ntawd yuav tsum los hauv tsev xwb, nkawd thiaj yuav dim rau ntawm tus me nyuam dab ntxaug. Nkawd tos tus me nyuam mus ua si lawm, nkawd thiaj rau kiag nkawm khau. Nkawd muab nkawm khau tig kiag li uas rov los tsev lawm, ces nkawd mus lawm, nkawd khiav lawm. Nkawd khiav, thaum tus me nyuam dab ntxaug ntawd nws los nrhiav tas zaj tas zog, tiam sis ua cas tus hneev taw pheej los hauv tsev lawm xwb, nrhiav npaum twg los tus hneev taw rov los hauv tsev lawm xwb. Ces nrhiav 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 tsis tau, ces tus me nyuam dab ntxaug ntawd tias, Tsis pom lawm ces kav liam mas, kuv mam li mus nrhiav ib co zoo li kuv los nrog kuv nyob. Ces nkawd khiav lawm, ces nkawd mus nyob deb deb, nkawd khiav mus nyob deb deb lawm, nkawd mus nyob yuav luag tau xws li ib lub xyoos ntev ntev lawm, ces nkawd xav tias tej zaum tus me nyuam dab ntxaug ntawd tuag lawm. Ces nkawd mus nyob nyob txaus, nkawd thiaj li mus hiab pob tawb, hiab vab, hiab khawb teeb, hiab tsu, hiab ub hiab no, hiab pob tawb yawm ntses, hiab me tawb mos lom, hiab me tawb nuv ntses, me tawb kawm diav, txhua yam txhua tsav, ces nkawd muab nog ev ib leeg ib nram ev nto plaws rau saum taub hau, ces nkawd ua li ntuj puag thaum ub es tej puab yib puab thawj los ev tuaj mus muag rau peb Hmoob nyob puag pem toj siab, ces nkawd muab ev, ces nkawd muab dai rau nkawd tej nim no ib sab tav no, nog rau saum pob taub hau no ib leeg ib pob tawb kom nco nco, ces lug kom muab nkawd thaiv tag ces nkawd tuaj ces nkawd, qhov nkawd lub hom phiaj ces yog nkawd yuav tuaj saib seb tus me nyuam dab ntxaug ntawd tuag lawm los tsis tau ntag, ces nkawd tuaj nkawd ntev tau li ib xyoos ces nkawd thiaj li tuaj. Ces nkawd tuaj ces lub ntuj puag thaum ub mas peb Hmoob tseem tej neeg laus lawv li tseem tsis tau paub lus Nplog, ces nkawd tuaj ces nkawd thiaj li muab cov niag no theej tha nkawd dub cuag cuag tus khej dub xwb. Ces no nkawd muab cov tsho koom no tha nkawd kom dub nciab cuag tus khej dub ces nkawd tuaj lauj, nkawd tuaj txog ces ua cas tuaj txog ntawm nkawd lub tsev na ha tsis pom leej twg li, es pom nim no nkawd lub tsev mas huab yawg lom zem xauv npo mas ntaus music ntaus nrog suab nkauj nrog ncas mas nrov ti ti teej teej ti ti teej teej lom zem xauv npo xwb ces nkawd tias, Hu, ua cas wb twb lawm txog tav no ua cas wb lub tsev tseem nim no yuav lom zem ua luaj na no ces nkawd sib sab laj sib sab laj nkawd hais tias, Ub, wb twb tuaj txog no ces qhov tseeb tiag wb xav mus paub seb tus me nyuam no ciaj los tuag lawm no ces nkawd thiaj li, tus niam nyob deb tsawv tom ntug, nyob rau deb tsawv tom vaj ces cia leej txiv tus txiv los noog hais tias, seb los hais lus ces lawv tias, Maiv Poj Kib no ces qhov tseeb tiag ces xav paub seb tus me nyuam dab ntxaug ntawd tuag lawm los cas, tab sis tus me nyuam dab ntxaug ntawd tseem mus yaum dab ntxaug coob coob los nrog nkawd nyob hauv nkawd lub tsev xwb lauj. Ces niag me nyuam dab ntxaug mloog mloog ces niag me nyuam dab ntxaug hais tias, Maiv Pub Cib, Maiv Pub Cib tus qau, zoo nkaus yog kuv txiv xwb no ces yawg me nyuam dab ntxaug dhia cuag cas los ces nkawd ua yawg ob me niam txiv mas ntshai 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 mas kawg yawg dhia ua pob tawb mas nrov khi khi klo khi klo khi klo khi klo muab pob tawb dhia ua nws nroj mas zaws pob tais tag lawm. Pob tawb ces muab pov tseg tag khi klo khi klo ces nkawd ces khiav lawm thiab ntawd ces nkawd mus ces nkawd lawm ploj qab ntais nkawd tsis rov los kiag rau ntawm lub tsev ntawd lawm. Nkawd ces ua ib siab ces nkawd cia li tsiv kiag mus nyob rau ib lub zos tshiab mus pauv nkawd lub npe tshiab ces nkawd mus ua nkawd ib lub neej kiag rau ib qho ces nkawd tsis muaj tub muaj ki los nkawd tsis hais txog kiag li ces zaj dab neeg no xaus li no lawm xwb nawb. Es peb mam sib ntsib dua lwm zaus os nawb, bye.